Nagbabantay nga may paay tunggal Kristiyan. Sa pulan tiyo dito nga masanikwakin nga pagbaligyan. So nga dumaw tayo iti laing kinsirig nga nagapupi ni Apo Diyos. Tapno maamuan tayo iti naipaay para kadatayon. At intin nga Apo Diyos nga kantagtata nga inak tinungtos. Okay. Ti pamakat na dito kay dumawat tilaing kinsirig. Saan tayo jay Joshua chapter 14 verse 12. Amen. Bantay nga naipaay tunggal Kristiyano kasapulan masaningkwan kinmapagbaligyan iplano kinin pangako iti Diyos nga ulgen tayo jay bantay nga ipalubos kada tayo tarigagay iti Diyos nga ulgen tayo mawat tilaing kinsirig tapno mamuan na ipaay tarigagay nga maway wayaan tayo iti masangwanan mapabilig kadumting panaka panas tayo tapno umangat pamati tayo jay pantay pagbaligi tayo kanyaman harap ikatin tayo tumulong ni Apo Diyos kada tayo jay bantay at kapuso nga agigyan panagkabalik ni Apo Diyos pagbaligi tayo bawat tilaing kinsirig tapno mamuan na ipaay tarigagay nga maway wayaan tayo iti masangwanan mapabilig kadumting panaka palas tayo tapno umangat pamati tayo jay